sarani haree-na'in sira, ba epizódiu dala ida-ne'e, ha'u konvida ita hotu atu hanoin uitoan kona-ba sakramentu iha moris sarani nian, ita-nia moris loroloron. Maluk sira, ko'alia kona-ba sakramentu, primeiru, ita hatene katak sakramentu ne'e sinál ida. Maibé ita atu hatene ou atu hetan sakramentu ne'e mai husi ne'ebé, ida, ita hatene katak wainhira ita prepara katekeze atu halo primeira komuñaun, iha ne'ebá katekista sira hanorin ita kona-ba sakramentu sira, dala ruma mós definisaun, i sakramentu iha hitu. I sakramentu hitu ne'e ita hotu hatene hela. Sakramentu batizmu, ou sakramentu krizma, ita bolu no naran sakramentu inisiasaun. Hafoin tuirmai sakramentu Eukaristia, sakramentu konfesa, sakramentu mina sarani, sakramentu orden, ou sakramentu kaben. Maluk sira, sakramentu ne'e saida mak ne'e? Ita hotu hatene katak ita la'ós moris buat ne'ebé ita haree ho matan de'it. Ita la'ós hatene buat hotu-hotu, lae. Buat balu ita haree ho matan, buat balu lae. Buat balu ita hatene, buat balu lae. Entaun sakramentu ne'e sinál ida. Sinál saida? Sinál ne'ebé maka Kristu harii, Kristu husik hela ba Santa Kreda. Atu hosi sinál sira-ne'e, ita bele sente, ita bele kontaktu ho Na'i Maromak besik liután, i sakramentu sira manifesta buat ruma espirituál ne'ebé ita la haree ho matan, grasa, salvasaun. Ne'ebé sakramentu sira, tuir Konsíliu Vatikanu Segundu, iha Konstituisaun Sagrada Liturjia, ou bolu Sacrosanctum Concilium, iha ne'ebá ko'alia kona-ba objetivu ou natureza sakramentu sira-nian. Ne'ebé objetivu ou natureza sakramentu sira-nian, primeiru mak ne'e, sakramentu sira-nia objetivu atu tulun ema, lori ema ba sai santu, ema nia santifikasaun. Ne'e buat primeiru ne'ebé maka sakramentu sira bele fó mai ita ema. Hafoin tuir fali mai, além de sakramentu ne'e lori ita ema ba santifikasaun, i mós sakramentu tulun ita atu ho ita-nia santifikasaun, ho ita-nia esforsu, ho ita-nia luta loroloron, ita mós bele halo parte iha Kristu ninia liman-ain, ou liafuan seluk dehan katak halo parte iha membru korpu místiku de Kristu. I seluk maka ne'e, além de sakramentu halo ita halo parte iha Kristu ninia liman-ain, membros do corpo místico de Cristo, maibé mós sakramentu tulun ita atu konsiente katak ita presiza adora Na'i Maromak. Ita presiza hasa'e kultu ba Na'i Maromak. I ida ne'ebé ikus liu, i sakramentu hanesan sinál ida. Sakramentu sira mós instrui, eduka, forma ita atu bele sai ema ne'ebé iha kualidade di'ak liután iha ita-nia vida. Entaun maluk sira, ita dehan katak loloos ne'e sakramentu sira hanesan ai-han ne'ebé maka halo ita sai forte, la'ós de'it iha ita-nia isin-lolon. Tanba ita-nia isin-lolon presiza ai-han. Dadeer-saan matabixu, meiudia ita han, i kalan mós ita han. I dala ruma, entre matabixu ho meiudia, entre han meiudia ho han kalan, jantar, ita sempre iha han kmaan ruma iha ne'ebá, ne'ebé ita bolu lanche ho merenda. Nune'e mós sakramentu sira tulun ita atu sai forte, hanesan ema ne'ebé maka iha vida espirituál, iha klamar, iha espíritu. Maluk sira, ne'ebé ita keta haluha, ita hatene dala ruma ema moras tama ospitál, tanba elementu kímiku ruma iha nia an ne'e falta. Dala ruma ita haree ema ruma ne'ebé isin-lotuk, dala ruma ita haree ema ruma ne'ebé maka ain naksalak, liman naksalak, ema ruma ulun-fatuk moras, isin-manas. Sira-ne'e hotu hatudu katak ita ema iha frakeza isin ninian. Maibé kuandu ema iha frakeza isin ninian, ema falta buat ruma iha nia parte isin ninian, presiza bá konsulta atu doutór sira, enfermeiru sira fó fila fali ai-moruk ruma ne'ebé halo ekilíbriu, atu labele halo buat ne'ebé maka nia presiza iha ba isin ne'e lakon totál. Nune'e mós iha ita-nia vida klamar ninian, ita-nia vida espirituál ninian, ita-nia vida ida bele loos husi ita-nia laran ne'e, vida ida-ne'e ita presiza mós hanesan ai-moruk. Entaun sakramentu sira hanesan ai-moruk. Sakramentu sira kura ita, sakramentu sira fó han ita, sakramentu sira fó kbiit mai ita, atu ita halo ekilíbriu, ita hatene katak ita-nia isin-lolon bele forte bá, maibé mós keta haluha ita-nia klamar mós tenke ser forte, ita-nia espíritu mós tenke ser forte. Maluk sira, mai ita hanoin fila fali, ita hotu-hotu simu ona sakramentu sira. Ne'ebé ita balu simu ona sakramentu lima, balu simu ona sakramentu neen. Katak balu simu ona sakramentu kaben, nia labele simu sakramentu orden. Balu simu ona sakramentu orden, nia labele simu sakramentu kaben. Maibé bele padre, bele madre, bele sarani, bele labarik ki'ikoan, bele joven ida, sakramentu ministrante ne'e ita hotu bele simu. Maluk sira, tuirmai ita koko took atu haree sakramentu sira ida-ida. Ne'ebé primeiru, sakramentu batizmu, ne'e ita bolu sakramentu inisiasaun kristaun. Sakramentu batizmu ne'e hanesan ne'e portaun boot. Liuhusi sakramentu batizmu ne'e, ita hotu tama iha igreja atu sai membru, sai família Kristu ninian iha Santa Kreda. Sakramentu batizmu, ita la'ós fó ba bebé de'it. Loloos ne'e fó katak ne'e sakramentu bebé ninian, fó ba bebé, fó ba ki'ikoan sira, maibé mós la taka dalan ba joven balu ne'ebé mak seidauk simu sakramentu batizmu karik. Ou apá ka amá balu, avó balu ne'ebé seidauk simu sakramentu karik. Entaun sakramentu ne'e inisia. Ita hanesan iha mai ita-boot ona, maibé ita seidauk halo parte iha Kristu ninia família. Entaun sakramentu batizmu loke odamatan kreda ninian atu ita hola parte iha ne'ebá. Hafoin tuirmai sakramentu krizma. Sakramentu krizma halo parte mós iha sakramentu inisiasaun kristaun ninian, hamutuk ho sakramentu batizmu. Sakramentu rua ne'e tulun ema, além de halo ema partisipa iha família boot Kristu ninian mak Santa Kreda, maibé mós lori Na'i Maromak Espíritu Santu, terseira pesoa Maromak Santísima Trindade nian, atu bele primeiru fó vida ba ema. Espíritu Santu fó vida ba ema. Segundu, orienta ema, tulun ema. Atu ema hatene katak ema nia vida labele vida ida ne'ebé mamuk ho Na'i Maromak, ema nia vida ne'ebé maka vida profana de'it, vida ne'ebé maka ba de'it mundu, maibé vida ne'ebé maka hatudu mós katak nia tenke ser nakloke ba Na'i Maromak Espíritu Santu nia servisu. Entaun halo nia an sai maduru liután, halo nia vida sai iha kualidade liután, nia hahalok sira sai hahalok ne'ebé mak nakonu liu ho hahalok ne'ebé di'ak, pozitivu. Hafoin tuirmai, sakramentu Eukaristia. Sakramentu Eukaristia la fó ba labarik. Sakramentu Eukaristia hanesan mós labarik ne'ebé mak iha nehan ona, nia bele han rasik ona sasoro, nia bele han buat toos uitoan paun, nune'e mós sakramentu Eukaristia, sakramentu ne'ebé Maromak fó han ita ho ninia futar isin, ho ninia futar raan. Além de Jesus nia futar isin ho raan ne'ebé maka ita simu iha komuñaun, maibé mós Maromak alimenta ita, Maromak fó han ita ho nia futar lian rasik. Futar lian ne'ebé hanorin ita atu hakbesik an ba nia, atu hadi'a buat hotu ne'ebé ladún di'ak. I tuirmai, sakramentu mina sarani. Sakramentu mina sarani la'ós dala ruma ita iha ita-nia vida loroloron ninian, ema konsidera sakramentu mina sarani hanesan sakramentu hotar, sakramentu be ema atu mate ona. Ne'ebé kuandu bolu na'i-lulik atu bá fó sakramentu mina sarani, sakramentu unsaun, entaun ema komesa preokupa. Ha'u-nia oan seidauk to'o maibé ha'u seidauk bele simu. Ou ha'u-nia família seidauk to'o maibé ha'u seidauk bele simu. Oan sira hosi dook to'o ona mai maka foin bele simu. Tanba nia hanoin katak fó ona sakramentu mina sarani ne'e mate ona mak ne'e. Lae. Sakramentu hotu-hotu, laiha sakramentu hotar. Sakramentu hotu-hotu ita hanesan Santa Kreda. Ema ne'ebé maka di'ak presiza sakramentu. Ema ne'ebé moras presiza sakramentu. Maibé ita reza objetivu atu Na'i Maromak haraik ba nia saúde, haraik ba nia moris ne'ebé normál atu nia halo fali nia servisu. Ne'ebé dala ida tan, sakramentu mina sarani, sakramentu ne'ebé Santa Kreda reza ba membru Santa Kreda ninian, sarani ne'ebé maka iha moras nia laran atu nia labele sente mesak. Hafoin tuirmai, sakramentu kaben, feto ho mane ne'ebé mak idade to'o ona, sira halo kompromisu atu serví malu iha domin nia laran, iha uma-kain ida to'o mate iha tempu di'ak tempu aat nia laran. Hafoin ikus liu, sakramentu orden, sakramentu orden na'i-lulik sira, relijiozu sira, maibé sira ne'ebé mak sai de'it padre, madre sira la simu sakramentu orden. Entaun sakramentu orden, ema ne'e konsagra ninia vida totál, sai Kristu ninia na'i-lulik ne'ebé ita bele haree ho matan, atu lori, atu administra sakramentu sira, atu haklaken Maromak nia futar lian loroloron ba sarani sira. Maluk sira, mai ita fó valór ba sakramentu ne'ebé ita simu ona, atu liuhusi sakramentu sira, ita hatene momoos katak Maromak hakarak ita hotu la'o ba dalan santidade, la'o ba dalan salvasaun ninian. Sakramentu sira sinál ne'ebé ita bele haree ho matan, maibé sinál sira-ne'e hatudu mai ita grasa salvasaun ninian, Maromak ninia prezensa ne'ebé ita ho ita-nia matan fízika labele haree, maibé ho ita-nia fiar ita bele haree. I sakramentu sira hatudu mai ita katak Maromak prezente iha ita-nia moris loroloron.